Oshe usehlala komunye umjondolo nje, asahlali kubo. Tshela ukuthi u-April wenzani ngale necklace, hambile ulapha ematshwaleni. Shuthi amantombazane ayibona ayincome, ayi-exchange for ibhodlela elilodwa ngathi Heineken futhi liyayafa, ubhiya. Fethi i-necklace ya-10K uzoyi-exchange for ubhiya ematshwaleni owodwa-ke futhi. Hayi bandla hhayi, u-April wayesehluli nje. Khona amanye amaphara nje awu-2, shuthi wona athunywe ibhosi. April girl. Bese kuba khona amanye amaphara awu-2 nje. Ade lokhane ngiwabona ukuthi laba khona abafuna ukuyenza lapha. Ba-spike i-drink ya-April. Athi when she like loses consciousness, bamqukule bamthathe bamfaka kwenye indlu nje. Bafike bamdlwengule mfethu. Bafike bamdlwengule. Bese etholwa u-Ethan esigangeni nje.